guna mergarai olah kodoh hasia mengingani rohaki datar galuh siawi suarani ngarontoki sama
Pamas-masal si Bagas Joromi, Yasin Marukan. Amin. Atau apa syuting kami? Iya. Bagasan gua di bata ama, dohot gua ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot gua ni to di parbagia, nama no palangi dohot tanoon. Amen. Buto hamu mau, Jehova baru di bata, ibana cuma dihon hita, jala ibana na punah hita, bain bangsona dohot biru-biru pinarmahana. Bongoti hamu ma akka bahalna marhine-hite hamu liateo. Aka alaman na marhite anaknya Tuhan Yesus martangian mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gija hodo na mengatur padonga sari pioni ida hodo dongan namion na marsakap naing marbagas jala narodo na sida mangilu pasu-pasu sai tatak mana sida di bagasan asini roham pasu-pasu jala ramoti mana sida marhite pakka holong yomi rajai mana sida marhite-hite to di parbadia asa mamukka jala marujung di bagasan dame pardonga sarebeon na sida tangihon matang yang namiong ala ni asi dohot holong ni roham.
mau yate mari basa rohanami tu wali Jehovah na tinadung anak do guru ihuyami sakap dinasida macalo pasu-pasu pardong asal deoni bohali mana sida marhide hati asal totong di bagasan hasadaw nasida mangagahong parrumah tanggau ni nasida tong di mana mengajari roh hadu pikiran nani asa tarjalo jalan tarat tusihami hatam nanang sitangi holong nami di bagasan Kristus Yesus. Amin. Dulu ayat 14. Kolose dulu ayat 14 songonom ma hidok di sini. Alai didijang di saluhub nai ima hangolongan ni rohai ai ido rahuk-rahuk minasa hari pasong sahalinari kusahuk kami alai didijang di saluhub nai ima hangolongan ni rohai ai ido rahuk-rahuk minasa hari pasong ido saatna dahil kolong ni ianak kon ni huye anain mamuka pardong asar dia mabaru idio ido nasida asa mangalugahong ulaun pardong asar dia ni mamakke holong hijam ni sabut ko aman do toinan mono di pamanak to do toinan ado na pado mo kamu da dua takas do damang kainan saluhub na di hasyanganon dangadong nadus manang sarupa suang songoni cinta kasih mingguinan tolong di Muhammad berbeda do cinta kasih ni inango do tolong ni alai bahasa gabi bui mardum ibenna ido tolong ma pakai kamu di ijam bisa luhut ai ido na tuppa do muhon ya karagam ni perbedaan songoni inalahu mangadugahon parumah tangga munai durak biong itu kan marang martiang naman makuenang sa ilono sa birbida unang rak kami na daw kan amar lapatak di sini pohoro kamu lain sisa ada tujuan alai tujuan mulai pasti berbeda alai asabui ke bisa ada tujuan mulai ikon holong do mangarahu jalan marhiti holongi inang dia kaurangan ni amango siya dupan mo marhiti holongi kui matu mangbai guru pikiran mo suriba nagudang songali na mariba kan itu kan itu si boba bang nagurot ni murang-murang sudah ang songoni hoina jadi marhite harta di debatan asa di nanangan ulaun pardong asar pemunai tunang bahasa kamu guru pikiran muna jadi saluhub ngai holong ni debatan ma jumulu baik kamu mangikot bisa potong di bagasan holong saluhub na tarpatu pahamo song-song ni kita saluhub na dalam nawarna di parkobatang daun potong baik kemasih aja ay kok mamulat musik di kisongong kita macalo pasu-pasu pardong asal ini satu tong masih carwak kita tung di bagasan hagaliun dohot akurangan mata marang binatang jadi kita dulu mengajar-ajari nasida tujuan nyari yakka ulau ruh ni parhumah tanggau alani kita do nagabe tiruan asa boy na sida mo siya gabe tiruan tuaka sudut na mangido idunangan no itoriro ko kamu asa gabe keluarga si puji o si tiruan julo maniru do halako na mangina jada hita do tiruan
alani udah kamu mah acara kamu mah tuh nasida dong dia do mana juga solu par rumah tangga ini bahwa kamu mah di bagasat tangian asal argo nasida jadi selamat menempuh hidup baru menurun di kamu tak selamat berbahagia selamat menempuh hidup baru asin nama non gulumu dung marka sokotan dung macaro pasu-pasui dung macaro akka pasu-pasu sian akka horongni akka todongmu berbeda berbeda hidup baru berbeda dari hidup yang sebelumnya tong debatama nama masu-masu pardonga saripiomu jala ibana ma atau tong manguluon rumah tanggomu asa gabi dipakai di batarahamu songon sada udah namek-mek pratuduhon polong lain tuna umalia marhige polongmu sama hamu ima sahana amin martanya kita mau hati dari Tuhan ihatam naga bihujahan di tonga-tonga di pardonga saripioni suatong jalan mupokon asa makorhon parbuwi na linggan di bagasan Kristus Yesus asih rohambihani amin. Kristen berbagas songon halak si pilih atong tangyon hamu majoro hatan di batang haringo tu pardonga sarepion ni halak Kristen dung ditopa di batajol may di do ibana mak dang denggan sa sadabawi ujung ubahin mali ibana sada paropuan di ibana bahin akutna akut ni idok Tuhan Yesus Kristus ganuk na paulakon na niulina iya soala ni na marmainan na paulakos saro pangalakut do nang nama buat na sirani atong na pinalung ni debatarang jadi sirahon di Jodi songonod do didok debata tu bawai hamu akabawa haholongi hamu mapar di hutamu nabi songon Kristus makkaholongi huliyai jaga na mangalihot diri na umokopsa unang muruk hamu do pak nasida ikon maroha hamu madongani nasida sangat baik kamu nasida songon dongan panean di hanguluan na sora sudan jaga panean hamu makkaholongi songon Kristus
di dokhata ni debata tua kaparokuan. Yolo ya kaparokuan mabawa nabi. Songon pangoloi na di Tuhani. Ay bawa hidup ulu ni pati utana. Songon Kristus ulu ni huriai. Ikon boktor, porman, tongan, mardongan halapoho. Dohot haminahon ni todi, parangi ni buru-buru. Imana arga di jodoh ni debata, dohot di jodoh di solma. Atong songon akka namar parangehon hata ni debata mahal. Sumulukon para sinerohaon dohot habasarun dohot haserepon ni roha mahamu. Marsi pangyoneam mahamu dohot marsi asian. Salupiting ni roha muruk rimas panonggahiyon. Dohot pangisahiyon dau may siyak kamu. Alay digijang ni saluhunay marsi haolong mahamu. Ay ido rahuk-rahuk ni nasundingkan. Dungi dami nasian debata ima mangarajai rohamuna. Jala sa loob na binahin muna maghiti hata manang pagbahenan. Totong may maghiti-hiti gohan ni Tuhan Jesus. Asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulaw muna. Atong nunga dibikihamu hata ni debata taringo tuhut pardongas saripeoni. Tong-tong maaw nuain jumolo di ho alay panguli. Perlindungan si manulang. Olo doho maka jongjoko di juru ni debata no boto sa luhut. Do di juru niya kadongan na kumudison. Na pinangi doro hamdo si Berliana buru si bulunom. Nani mirimon gabi dongan musaripe. Olo doho maka holong ibana siya nasa roham. Dohot mangulahon siya nasa hukum. Uhut maparangehon parangi na balia. Rap dohot ibana. Naulo doho mangaju di hagadeon na. Tungsura humurang parangena. Jalan na sutupa paulahon mo manang tadi konon mong ibana. Paima disirang hamatiran hamusogo. Molo nang sadaroham manguloy sa lunay dokma alusmo. Naulo doa saya dipardogoy di bata maang patupang sa lunay. Naman kuma au doho diho ale inang Berliana buru si bolong. Naniririk ni si pangidungan si manulangon. Bahid dongan nasaribe. Naulo doho makajong-jokot di jolo ni debata na boto sa luhut. Doho di jolo niya kadongan na kumudison. Na pinangi doho hamdo si pangidungan si manulangon. Gabi sinobutmu. Olo doho makaolong ibana siya nasa roham. Dohot marpangalahon na ture maradok uniba. Dohot maparangihon parangi na badia. Pabuah halak kristek po. Jala na sotupa may lolong ho. Manang tadi konom mo ibana. Paima disirang hamatian hamusog. Moro nang sadaro hamaholoy sa lunay dok maalusog. Maunya to. Tong Roma hamu tujulo. Ibagasan ko ni bata ama anak doktor di perbadia doa na mandok. Na pinadum ni bata dang jadi sirangon di jol. Amin. Jalom pasu-pasu pardongas sari peoni. Di pasu-pasu jalan di ramu di Tuhan debata mahamu. Di sondakot Tuhan Jehovah mabuhina Tuhanmu jala saya si marohana midaham. Di dokpakot Tuhan Jehovah mabuhina Tuhanmu jala di pasar madamena tutor di muda juga. Amin. Nami para sirohana sumurung. Nunga di juho dongan nami Allah pasong-tong patongas sari peoni. Songon nami aturkon ni hatam. Takas do yudukon nasida asa kabisada nasida di parohaw bugo ng pamikiryaw. Ingulu pardongas sari peoni. Patut roha na siyan huli. Asa sada nasida ng nilas ni roha dohot di parukilon na roto nasida.
Pahot mapasu-pasu pardonga saripeon na nilihom mitu na sida. Asa unang sirang na sida iya so sinirang ni hamateyan. Say ramoti jala parbadiay mana sida marhite-hite togdim. Asa manotong na sida maghapor siyaw jala marpos ni roha tuho. Siyan na mamuka sa haroi ujung ni patsaripeoni. Say tangihon maalituhan de bata tangyang namiyo. Alan ni anak mo Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Ngayon ko makakutulog para datangan ko. pasu-pasu doho sileo leho rodia kadenggan basa na mauliutus. Mauliati mausopon hami tuho, ala di pasu-pasu hodo mulunan. Upasa taima tuho diri namin ang siyan na nilehom ni Tuhan. Saja lumay kebepelian na khusus dia dopamu. Pasi maroham, say pasu-pasu mapelian na upasa tami tuho. Asa parasya kami laupati pulhon harajaumu. Ditonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim na badiyay.
Asalam patar wida jala huboto hami kudang misilon lehom murihani. Saya jari mahami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Uhub pasahatok pilihan dami. Dalalau pasangapongko. Marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita mangido di tangian tai ale amanami. Ale amanami dari dalam bijak. Saya berbahagia mahamu. Saya menghadapimu. Saya sahab menyuhani dengan maksud menyuhani. Dia menyuhani dari kamu sekali. Saya sama sanani sama pada sanani. Dosa ini mana dosa bani. Mulai hidup pengujuran. Ayo hati siapa aku. Ayo orang berharap. Lo kabur. Lo biasa aku saya ini. Amin. Jalhoma pasu-pasu siap Tuhan debata. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus. Olong satia di debata ara. Para sauran itu diperbadia mamat dongani hamu. Olak nyon nahok mairodi salelin ni lelena. Amin. Suhun parana melatih pasat tapi matu kamu kuliah bulan kami. Dapat ini itu lagi suka. Jadi kalau tinggal kamu tapi kamu minggu nyanin naruh aku. Perjurusan di domanan naik medok melihatih domanan takut bisuk nomor di network.
Pahom. Ikut ibarai Warguruwonomu. Lain ibadah do ngami hehe dohot modom. Digi basnai rohami pahohom. Kami mangudurhon anak boru ni huriam. Majalo pasu-pasu pardonga sari peoni. Tuhodo hupasahat tami pardonga sari peoni anak boru ni huriam. Asa pakeo muda sida papatarhon asin di bagasan pardalanan di parrumah tanggona. Nuaing peletuhan naing buhaun nami ma udaw nami sadarion. Totong matuho kami mangido gugu dohot holong. Asa martugu jala di bagasan holong nasya kwe. Patupaon nami adat kabatahon nami di bagasan sadarion. Atong asimaroham di bagasan Kristus Yesus. Mangido mangelik kami duko. Amin. Kamu amang pada nami. Bagi amang kami. Parularin na saluhut akaulaw. Jadi naing mulon nami ma bona ni lota sadaryo. Jadi Atong alu-alu kamu majo amang parmusik nami. Tua mata de bata si topa saluhut. Tua anak na Yesus Kristus si pamulu jana si palua. Doktor di parbadia nama ngaramodi kita. Alu-alu damang. Saluhut Raja ni hutan, Raja Panggonggomi na adong di luar tahun. Alu-alu damang ma. Noaing pe alolo damang ma tu saluhut na liat na lolo. Mauliate amang pati nami. Noaing pe asa manotor kami marmula ringaringgan marmula doa. Bandamang mga gondang mulai laos padumu tu gondang sopan. Asa lihat panggabian, lihat nang panghorasan. Bandamang mga gondang di
lasni roha di tengah-tengah nami terlumubi madian akon nami do paruman nami tinang majalo pasu-pasu pandunga sarupioni sial jurun itu hatta marhite naposonai di salani raja nami pangulani hulia nami romahami mangalak pasu-pasu itu rupa muna anggia tutu tung marsomba mahami itu rupa muna 10 jari pas 10 sada si majujung do raja nami hola sopa na boy tarpasat kami marupok kamu di salani las marohamuna pangulani hulia nami di aloro nami di nama jalo kami kesoni mamang namalo nami Gabi mak, gabi. laro mahami lawan samba tu pangulani hulia nami bye mamang nama hami amang pangulani nami totong do bodomu hami tangang muna anggi tung boy jak sogot lasni roha di tengah-tengah ta boy denggat sopan nami marupok kamu di salani diamu raja di pangulani hulia nami titip mana tinopa golang-golang pangarahuna tuk songon hidup na boy usok bahok kami dalam nami mengido kapasu-pasu itu hamuna saya itu hatta ma namanggohi di tahun pasu-pasuna sirok botin mahami amang nami masongon nanidok nina tua-tua bago din na namar haltong tulog do namar robea oras madihami na macalo tugada na madihamu abanginang nabangalia matu so madima sahat niya tanami tugas nami isong soli ma amang namalo nami Gabi amang. nunga hual kami sangat lagi itu pengeluaran nami di nama sahatom tua kapersadaya ini di luar sati kopi kami sian kami pengparan di upung nami sirajaloan suang soni haduli nami nang aparas di nami bajetan nang semuanya dohot boru bebera nami dohot raja nang boru nami suang soni si matuani boru nami nama anak lihat kami mahami lihat horas ala dia mang baik mah lihat kami lak dohot mama domu untuk udah sampai doh. Asa permula kami permula horas dihami pemerintah kami serajaluan radot kami raja namang boru nami serta pengalaman lihat kami lihat mapangkawian lihat marpanorason di tengah-tengah nami di pemerintah kami serajaluan sumunima di warani asul huton bahan mamang dihami kau yang